makhalanga ndi tourist lero lino mwakoma Somali womali za inuyo inu achakwera dictator inu mundione iwe Richard undione iwe Kunkuyu undione iwe Vitumbiko wakuphwanya running mate undione siti kukufunani ku inauguration siti kukufunani ina siti kukufunani musabwere anthu oyipa inu anthu oyipa mwapweteka Malawi inuyo anthu oyipa simungachita zinthu zoyipa patutezi kuti mupereka pando kwa ena ndi kukakweza mafuta ndisata 3.3% ka 7%. Tanthauza chani andi zinthu zaonongeka mdziko muno panali mabungwe andiyera mphoto awa paki ndevu peya timikanjo peya anthu oyipa onyasa gifted rapesi ndi bungwe lako la HRTC anthu oyipa kwambiri amipingo Brandon CCP Livingstone ya kumpoto kukhala chete Amalawi tikufinyika tima yakula ndi ifeyo ine Rayton Mangochi Comrade Boni Kalindo Pastor Shumba Mtanyiwa Masauko Banda anthu amene kuyankhula kwambiri wabakiri Muluzi TV kulangula ifete tinasanduka mabungu Malawi Freedom Fighters kwa malero paki hii ili kukuru na iwana zuro pena pake gari moto ya Public Affairs Committee andu awa makuru amangu obisalira mikanjo mundu amene amaima nchoonadi ndi Bishop Martin Ntumbuka Prophet Bushiri amene anayankhula kuna kuti Malawi siri pabwino mapetake kuyankhula kuyamba kuzusa timilandu andu opanda manyazi ndipo inu achakwera ndi ukayika zote mukalowa ku paradiso iyi ndi chimtima chanu mbusa wa chinyengo ineya nkakasankhidwa ukayima kwa ndani unapitisa mundu ali ndi stress chili malero kulisi ndipo inu ADPP musandikuyitse ADPP musandikuyitse ine ndikutetedwa pano ndikumva kuti akuti mukulandira dictator Lazarus Chakwera apite ku inauguration. What for watipangira chani wazunza Peter Mutharika uyu kumchita freeze ma account yake Peter Mutharika kumasowa yandiwo Peter Mutharika kuyapera kuyendesa chipati posa chetu apa anachita 10 magari moto azofara za DPP akuti alipira 300 million nebusika mulandira asakapasane moni ndi professor asakahagane achisale mumve utengao no sachitetezo mumve utengao ndate ntakwambiri apa olo kuti wa MCP andi wati nditakumuswa mama atu oyipa manga wakugonjesani Mulungu Amalawi ndikuthokozeni kwambiri kuchosa chidikiteta ichi chidikiteta choyipa ichi chipani cha MCP atu umango kupidwa zikwanje kudanda urasala sikuyenda ndipo ma civil servant kaya ndi asilikali a polisi the rest mwagwira ntchito yayikulu mwagwira ntchito professor akuyamikani mukamaonjezeredwa malipiro asilikali kubwezeresedwa mahausa allowance anu Mulungu wakonda dziko la Malawi Chakwera anachosa chikwapa cha ubusa analolera ndivake kavitumbiko mumba kacha kamangoti peya kupenga mutu akuti tikupita ukoti mavota akuberedwa amaberedwa ndani Amalawi ayankhula akana chidikiteta icho President Chakwera amukana pomalizira ndithokoze kuno kumwera a Joseph Mwanamveka munagwira timu yanu kupanga kampeni Professor Osavutika inu ya Mwanamveka ulemu wanu abeni pili mai mere na vicha munaima ngati Iron Lady paja mere na vicha inelima kuchani Iron Lady a Joseph Mwanamveka gwirani ntchito ipitilire mmene magwirira kwa kumbukira achipani pa ground kwa kumbukira Amalawi mizimu mulinjara mizimu muathandize nsanga
musawopyezedwe boma ili la sintha inogwira ntchito mboma musamaname kunena kuti ayi wachipana anabwera kusati wopyeza. That's stupid. Kupusa kweni zinthu machita mwankhaza motumidwa ndi boma limene lapita la dikiteta Chakwera ndipo pomaliza Chakwera mukamva kukuwa mtauni mukaonekera ndizofuna zanu. Ine ndakuuzani tumani intelligent yani atu sakukufunani ku inauguration mukuzataniko makakamira ku State House anachita kuchotsani Bakiri Muluzi. Mwambo umene wolumbirisa mtsogoleri wa dziko amene ali a Profesa Arthur Peter Mutharika. Zimenezi zikuchokera kwa akulu ena amene ndithu akunyasidwa ndi kuwina kwa chipani cha DPP, ndipo ndi team media yawo akugwira ntchito yonena kuti akufuna azavale makaka a chipani cha DPP azapite nawo ku mwambo umene wolumbirisa mtsogoleri, komanso kumeneko azakayambiseko ziwawa mwazina mwa izo kuti mwambo umenewu uzakasokonekere. Choyambirira chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti anthu amenewa akonza strategy yonena kuti akangoyamba kulamulira a Profesa Arthur Peter Mutharika dziko la Malawi, iwo ngati a team media ya MCP kuphatikiza ndi akulu awo akuti akhala ndi chikonzero choyambisa ma demonstration muzifukwa zosamveka bwino. Akuti ulamuliro umene wa DPP akufuna kunena kuti asalamulire moyenerera, komano alamulire ndi mavuvu, alamulire ndi mavuto zaka 5 zonse mpaka na azakamalize. Akuti strategy yao ndiyofuna kuononga dzina la chipani cha DPP. Zimenezo ndi chikonzero chimene akonza a MCP akuti pofuna kuonesa mkwiyo mukuchosedwa kocho kumene achosedwa kokhala ngati mwachipongwe mboma limeneli pamene iwo anali ndi malingaliro ena. Ndiye kumeneko kuli ma strategy osiyana amene akukonza akuti ofuna kulimbana ndi chipani cha DPP, ikhale ngati kuti mwina DPP ndiyoyipa, ikhale ngati kuti mwina DPP ndiyo yolephera malonjezano, ikhale ngati kuti DPP ndiyo yakanika zosatira zake azatifunsa ifa Malawi kunena kuti Amalawi tidakuuzani kunena kuti musaibwezerese DPP mboma lero mwaiona zimene ikupanga. Komanso kumeneko kuli ma strategy osiyana amene akonza ndithu a MCP amenewa onena kuti azingopha anthu mwachisawawa pogwirisira ntchito makaka a chipani cha DPP, ndipo anthu akagwidwa kapena kuti azijambulidwa soma video akakuchita zoyipazo azinena kuti mwaonatu a DPP zimene ayamba kupanga zinthu zoyipa. Tidakuuzani ma strategy amenewo akonzedwa kuchokera ku chipani chimenechi cha MCP pamozi ndi akulu akuchipani chimenecho. Limpopo FM breaking news, nkhani imene yangotipeza kumene mu studio muno pa Limpopo FM kuchokera kwa ine DJ Trust Limpopo FM. Komanso nkhani ina tikudzadzirisira nkhani zake zomwezo zimene zangotipeza kumene apa. Nkhani zina nzonena kuti zikuchoka sokomweko ku MCP ku MCP squad kunena kuti akufotokoza iwo kunena kuti akufuna ndithu kuti aesese kupanga njira zosiyana kuti anyasise ulamuliro wa chipani cha DPP. Aesesa kupanga njira zonse kuthekera konse kumene iwo ali nako cholinga chonena kuti anyasise dzina la chipani cha DPP. Nde Amalawi zivele muntolo izi pamamu tamaze ziona musazati seda kuuzeni. Komanso nkhani ina ndiyonena kuti kudula kwa mafuta, kukwera kwa mafuta amene akwerawa Amalawi dziwani kunena kuti DPP sadayambe kulamulira, ndipo budget ya dziko a chipani cha DPP sadaidziwe kuti libwanji, ndipo kukwera kwa mafuta kumene mafuta akwerawa Amalawi ndi strategy imodzi ya chipani cha MCP cholinga chonena kuti anyasise dzina la DPP. Njira imodzi yonyasisira dzina la DPP kunena kuti ifa Malawi tiyambe kukwiya, tiyambe kunyasidwa, tiyambe kudedwa kukhosi, tiyambe kuda kukhosi ndi boma la DPP pa nkhani ya mafuta. Dziwani kunena kuti imeneyi
si budget ya DPP iyayi imene ndi strategy imene IMCP aipanga chifukwa chonena kuti iwo nda amene adakali ndi timphamvu popeza mtsogoleri sadamulumbirise zimenezo Amalawi timafuna tingokudziwisani kuti mukhale mukudziwa mmankhani zina zimene zangotifika kumene pano pa Limpopo FM Limpopo DJ Trust akatundu bambo nangobwera kuti ndikudziwiseni zimenezo ndili pakonapo kutolera kukonzekera kupukuta sapato kusita masuti ma 3 piece pano kuti tizakaonekere kokalumbirisa president loweruka lino pa Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Tikumane muzigawo zina zake.